Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Усӑ курман ҫӗрсем пулмалла мар. Ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗрсене пӗтӗмпех пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле. Ҫуллахи вӑхӑтра кану лагерӗнче кӑҫал 89 пин ача сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗ. Троллейбус хакӗ ӳсме пултарать. Кун пирки хула пухӑвӗн депутачӗсем троллейбус управленийӗнче пулнӑ май пӗлтерчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ муниципалитет ертӳҫисемпе, хула администрацисен пуҫлӑхӗсемпе видеоконференци ирттерчӗ. Унта ака-суха еплерех пынине, усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессине сӳтсе яврӗҫ. Ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун тӗлне 170 пин гектар ҫӗр ҫинче ака ӗҫӗсене пурнӑҫланӑ. Ку вӑл ҫурхи культурӑсене акма палӑртнӑ планран 76%. 4000 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче ҫӗрулми, 540 гектар ҫинче пахча ҫимӗҫ лартнӑ. Ку тӗлӗшпе ытларах Елчӗк тата Комсомольски районӗсем ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн 13-мӗшӗ тӗлне Чӑваш Енри агропромышленноҫ пайне пулӑшма патшалӑх енчен 2 миллион та 300 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Пӗтӗмпе кӑҫал 22 пин гектар ҫӗр лаптӑкне пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле. Ку енӗпе Йӗпреҫсем, Улатӑрсем тата Муркашсем ытларах ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Михаил Игнатьев район ертӳҫисемпе канашланӑ хыҫҫӑн ку тӗлӗшпе татса паман ыйтусем пулмалла мар терӗ. Видеоканашлура ҫавӑн пекех ҫурт-йӗр ыйтӑвӗсемпе йӗркеленӗ тӗрӗслевсем пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Пӗтӗмпе республикӑра 10,000 ытла нумай хваттерлӗ ҫурт вырнаҫнӑ. Пӗлтӗр хваттер хуҫисенчен патшалӑх инспекцине 5000 ытла ҫыру килнӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх пайӗнче тӑрӑшакансем хӑйсене шанса панӑ ӗҫе тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫламаллине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ку енӗпе ҫирӗп йӗрке пулмаллине асӑнчӗ вӑл. Канашлура пушар пулнӑ тӗслӗхсем пирки те калаҫрӗҫ. Кӑҫал ҫеҫ вут-ҫулӑмра 44 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Нумаях пулмасть Элӗк районӗнче пӗр вӑхӑтра ҫичӗ ҫын ҫунса вилнӗ. Кашни ялта халӑх хуралӗсем йӗркеленӗ пулсан ку инкекрен, тен, асӑрханма та май пулӗччӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Единая Россия парти Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин тата регионсен парламенчӗсен депутачӗсене суйлакан кандидатсен сасӑлавне ирттерет. Республикӑри политканаш пресс-конференци ирттерчӗ. Унта суйлав мӗнле шайра иртессине каласа пачӗҫ. Либо не приходили. Ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Чӑваш Енре 236 суйлав участокӗ ӗҫлӗ. Пурӗ 190 пин бюллетень хатӗрленӗ. Чӑваш Республикин сасӑлав умӗнхи опыт пур. Пӗлтӗр «Единая Россия» парти пӗрремӗш хут республика Пуҫлӑхӗн тата Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсен кандидачӗсене партин шалти сасӑлавӗнче праймеризра палӑртрӗ. Ун чухне Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ҫакнашкал уҫӑ суйлав Чӑваш Республикинче ҫеҫ иртнӗ. Кӑҫал суйлавҫӑсем сасӑлава ҫеҫ мар, участокра иртекен мероприятисене те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Суйлавра пӗр ҫыншӑн кӑна мар, харӑсах темиҫе кандидатшӑн та суйлама пулать. Аса илтеретпӗр, кӑҫал Пӗрлехи сасӑлав кунӗ авӑн уйӑхӗн 18-мӗшӗнче иртӗ. Партирен Раҫҫей Патшалӑх Думин тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн суйлавне чи шанчӑклӑ тата суйлавҫӑсем маларах палӑртнӑ кандидатсем хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев. Вот, в моем понимании, основной... Вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленнипе пӗрех ҫитес вӑхӑтра ачасем ҫуллахи каникула кайӗҫ. Вӗсенчен нумайӑшӗ вара лагерьте канма ӗмӗтленет. Шӑпах кун пирки паян правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Тепӗр икӗ эрнерен канупа ӗҫ лагерӗсем ача-пӑча шавӗпе тулӗҫ. Кӑҫал ҫуллахи вӑхӑтра 89 пин ача сывлӑха ҫирӗплетме пултарӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку 14% ытларах. Лагерьсенче канма заявка ака уйӑхӗнчех йышӑнма пуҫланӑ. Хальлӗхе 11 пине яхӑн ҫын путевка илме кӑмӑл тунӑ. Республикӑри хула тулашӗнчи лагерьсем кӑҫал 20 пин ачана йышӑнӗҫ. Шкул тата социаллӑ пулӑшу паракан центрсем ҫумӗнчи кӑнтӑрлахи 400 ытла лагерь ӗҫлӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ачасене ку вӑл 48% тӳлевсӗрех кану лагерӗсене ярӗҫ. Пилӗк е ытларах ачаллӑ ҫемьесен те путевкӑшӑн тӳлемелле пулмӗ. Ыттисен путевка хакӗ ашшӗ-амӑшӗн тупӑшне кура пулӗ. Ачасен канӑвне йӗркелеме хыснаран 440 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ ачасен канӑвне тимлӗн сӑнама хушрӗ. Ку тӗлӗшпе ятарлӑ ведомствӑсем йӗркеленӗ. Халӗ лагерьсем ачасене йышӑнма хатӗрленеҫҫӗ, юсав ӗҫӗсем иртеҫҫӗ, йӗри-таври тавралӑха тирпейлеҫҫӗ. Вӑрмансенче хӑтлӑх кӗртес ӗҫ вара ҫу уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче вӗҫленнӗ. Республикипе 500 ытла гектар вӑрмана ҫӗнетнӗ. Вӗсенчен 200 гектарӗ 2010-мӗш ҫулта пушарта шар курнӑ вырӑнсем. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ака уйӑхӗнче Вӑрман лартмалли Пӗтӗм Раҫҫей кунӗ акци иртнӗ. Республикипе ҫӗршер ҫын алла кӗреҫе тытса йывӑҫ лартма тухнӑ. Питомниксенче 5000 ҫамрӑк хунав ҫитӗнтерме палӑртнӑ кӑҫал. Ларура ҫавӑн пекех халӑхсем хушшинчи кинофестивале ирттересси пирки те калаҫрӗҫ. Кӑҫалхипе вӑл Шупашкарта тӑххӑрмӗш хут иртӗ. Кинофестиваль ҫу уйӑхӗн 23-мӗшӗнче уҫӑлӗ. Кино уявӗнче кашниех конкурса тӑратнӑ кинофильмсемпе тӳлевсӗр паллашма пултарӗ. Ҫавӑн пекех пултарулӑх ҫыннисемпе тӗл пулма, пресс-конференцисене хутшӑнма май пулӗ. Троллейбусри хак ӳсме пултарать. Ҫакӑн пирки паян Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсем черетлӗ хут ҫула тухсан пӗлтерчӗҫ. Хальхинче вӗсем троллейбус управленийӗн ӗҫӗ-хӗлне тӗпчерӗҫ. Ҫул укҫи хакланма пултарасси мӗнпе сӑлтавланнине тепӗр сюжетран пӗлме пултаратӑр. Хула пухӑвӗн депутачӗсем ҫула ҫӑмӑл машинӑпа мар, троллейбуспа тухрӗҫ. Ку транспортпа ҫӳрекен ҫынсемпе калаҫрӗҫ. Пассажирсенчен хӑшӗ-пӗри троллейбуса чылай кӗтме тивнипе, ҫавна май хӑш чух маршрут таксипе ҫӳренине, транспортра ӗҫлекенсем вара ӗҫ графикӗпе шалу укҫи тивӗҫтерменнине пӗлтерчӗҫ. Депутатсем троллейбус управленине ҫул тытрӗҫ. Кунта троллейбуссен маршрутне ГЛОНАСС системипе йӗркелесе тӑраҫҫӗ. Хальлӗхе ҫак мел тест шайӗнче кӑна пулин те авӑн уйӑхӗнче пӗтӗмӗшле ӗҫлесе кайӗ. Хула урамӗсене кунсерен 206 троллейбус ҫула тухать. Вӗсем 18 тӗп маршрутпа ҫӳреҫҫӗ. Транспортсенчен чылайӑшӗ кивелсе кайнӑ. Чи ҫӗннисене икӗ ҫул каялла икӗ транспорт туяннӑ. Предприятин укҫи транспорта юсамалли хатӗрсене илме ҫеҫ ҫитет. Кирлӗ шайра ӗҫлес тесен вара предприятин ҫулталӑкне 20 ҫӗнӗ троллейбус илсе ҫула кӑлармалла. Вӑтамран ку предприяти кунне 180 000 ҫынна турттарать. Ҫакӑ нумаях мар. Харпӑр хӑй тӗллӗн ӗҫлекен водительсем пысӑк конкуренци илсе тӑратаҫҫӗ. Ҫак предприяти мӗнле каламалла аталантӑр тесен пирӗн ҫак проблемӑсене решать тӑвас пулать. Ӗнтӗ кунта либо ҫак директор троллейбусный управлени Александр Васильевич каланӑ тӑрӑх 3 тенкӗ таран хӑпартмалла, 15 тенкӗрен 18 тенкӗ таран. Илӗшӗ кунта ӗнтӗ ҫак ситуацирен тухас тесен республика бюджечӗ ҫак ҫам пек татса пырсассӑн, то ҫак мӗнтен йывӑрлӑхран тухма пулать. Хаксем ӳсессипе ӳсмесси хальлӗхе татӑклах паллӑ мар-ха. Ӑна хула пухӑвӗн депутачӗсем комиссипе сӳтсе явсан палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Кӗсье телефонӗпе усӑ курма питӗ меллӗ. Паянхи кун вӑл пурин аллинче те пур. Ултавҫӑсем ҫакӑнпа усӑ кураҫҫӗ те. Ҫынсен шучӗпе пуяс текенсем ултав меслечӗсене ҫӗнетсех пыраҫҫӗ. Кӑҫал вӗсен серепине ҫакланнӑ 700 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Преступниксен аллине лекес мар тесен мӗнле сыхланмалла кун пирки паян Шалти ӗҫсен министерствинче ирттернӗ пресс-конференцире журналистсене каласа пачӗҫ. Юлашки вӑхӑтра ултавҫӑсем ҫакӑн пек схемӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Интернет урлӑ тавар туянакан пек пулса салук парассине пӗлтереҫҫӗ. Укҫа-тенке куҫарма тесе сутакансен банк карттин реквизичӗсене ыйтса пӗлеҫҫӗ. Нумай та вӑхӑт иртмест, тавар сутас текен счечӗ ҫинчен темиҫе пин тенкӗ ҫухалать. Ҫын шучӗпе пуяс текенсем социаллӑ сетьсенчи страницӑсене те ҫӗмӗрме хӑнӑхса ҫитнӗ. Йывӑрлӑха лекнине пӗлтерсе банк картти ҫине укҫа куҫарма ыйтаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ВКонтакте е Одноклассники социаллӑ сетьсенче юлташӑрсенчен ҫакӑн йышши хыпар илтӗр пулсан укҫа-тенкӗ куҫарма ан васкӑр. Чи малтанах тус-тантӑшӑр патне шӑнкӑравласа лару-тӑрӑва тӗрӗслӗр. Е тата тепӗр майлӑ. Сирӗн пата шӑнкӑрав килет. Палламан ҫын хӑйне полици е прокуратура ӗҫченӗ тесе палӑртма пултарать. Ывӑлӑр е ҫывӑх ҫыннӑр инкеке лекнине е преступлени тунине пӗлтерет. Ӑна хӑтарас тесен укҫа куҫарса памалла иккен. Ултавҫӑсем тепӗр схемӑпа та ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Телефон ҫине банк карттине хупни пирки СМС-хыпар килет. Кунтах тепӗр телефон номерӗ пур. Унпа ҫыхӑнса тӗплӗнрех ыйтса пӗлме пулать иккен. Ултавҫӑ хӑй банк ӗҫченӗ пулнине пӗлтерет, банк карттин пин-кодне ыйтать. Ӑна каласан ҫын укҫасӑр тӑрса юлма пултарать. Кун пек тума кирлӗ мар, пур-ҫук ҫынна ӗненмелле мар. Енчен те эсир е ҫывӑх ҫыннӑрсем ултавҫӑсен аллине лекрӗр пулсан Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерстви ҫывӑхри полици уйрӑмне пӗлтерме ыйтать е 02 телефонпа шӑнкӑравламалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Игорь Зверев. Чӑваш Енри «Патриот» шырав отрячӗ Крымран таврӑнчӗ. Унта суд приставӗсен управленийӗн хастарӗсем асӑну вахтинче хутшӑннӑ. Шыравра тупнӑ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи япаласене вӗсем Чапаев ячӗллӗ музее парнелерӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри асӑну вахтинче «Патриот» шырав отрячӗн ултӑ хастарӗ хутшӑннӑ. Акци Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Чапаев ячӗллӗ 25-мӗш стрелоксен дивизийӗ Севастополе паттӑррӑн хӳтӗленӗ вырӑнта иртнӗ. Унсӑр пуҫне суд приставӗсем шырав экспедицийӗнче пулса вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче усӑ курнӑ япаласем тупнӑ. Халӗ вӗсем Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ музейра упранӗҫ. Вӑрҫӑ ҫапӑҫнӑ вырӑнта эпир Чапаев ячӗпе хисеплекен дивизинче котелоксем тупрӑмӑр. Хальхи котелоксемпе танлаштарсан вӗсем эмалированный, а лешсем тимӗртен пулнӑ, вӗсем тутӑхса пӗтнӗ. Еще пулемет Максимӑн коробкине тупрӑмӑр кунта, пулемет лентине хранить тумалли. А ку Севастопольский мина ятлӑ, вӗсене тимӗрпе пӗрле бетон хутӑштарса Севастополь ҫыннисем заводра хатӗрленӗ. Чӑваш академи драма театрӗнче хальхинче премьера мар, спектакльпе сывпуллашнӑ пулать. Ҫу уйӑхӗн 17-мӗшӗнче унта Анатолий Чебанов ҫырнӑ Праски кинеми мӑнукне авлантарать пьесӑна юлашки хут выляҫҫӗ. Тӗп сӑнарсене калӑплакансемпе тӗл пулса калаҫрӑмӑр. Кун пирки тӗплӗнрех тепӗр сюжетра. Праски кинеми мӑнукне авлантарать спектакль Праски инке хӗр парать постановкӑн малалли серийӗ. Малтанхи пай сцена ҫинче 16 ҫул пынӑ. Куракансем сӑнарсене юратнипе спектаклӗн иккӗмӗш серине кӑларнӑ. Премьери 1996 ҫулхи пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗнче пулнӑ. Праски мӑнукне Сергей Иванов артист калӑплать. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, ку сӑнар пирки студент вӑхӑтӗнчех ӗмӗтленнӗ. Пӗрремӗш премьерӑсем халӑх лӑк тулли, урамра билет ыйтаҫҫӗ, троллейбуссенчен ансан билет ыйтаҫҫӗ. Эп тӗлӗнсе кайнӑ, премьерӑна килетпӗр. Ҫапла ӗнтӗ малтанах премьера иртрӗ. Ҫав тери ӗнтӗ чечексем нумай. Ай, шутламан та ун пек япаласене ӗнтӗ. Ҫапла питӗ хӑвӑрт артист пулса тӑма пулать тесе. Ну, паллӑ артист ӗнтӗ пит паллах мар ӗнтӗ. Ну, Праски мӑнукӗ. Хӗрсем чечексем панӑ чухне чечеккисене салта пуҫларӑм та, а унта сӑвӑсем, юратуллӑ сӑвӑсем. Ку спектакльте хӑш-пӗр артистсем 20 ҫул выляҫҫӗ. Вӗсем Александр Яковлев, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗсем Наталья Сергеева тата Василиса Петрова. Елизавета Хрисанфова вара дублер пулса тӑнӑ. Вӑл Алина сӑнарне 12 ҫул калӑплать. Ку спектакле кӑларнӑ вӑхӑтра эпӗ шкулта пӗтермен-ха, мӗншӗн тесессӗн мӑнӑлтара кӑна пулнӑ. Кайран ҫавӑн пек телее эпир Мускава вӗренме кайрӑмӑр. 1998 ҫулта пирӗн академи драма театрӗ Мускава гастроле пынӑччӗ. Вара эпир ӗнтӗ халӗ студентсем курма кайрӑмӑр. Шӑпах та ҫак Праски кинеми мӑнукне авлантарас спектакль пулнӑччӗ. Кайран ҫавӑн пек шӑпа килсе тухрӗ. Ман сӑнара Ирина Садовникова вылянӑ. Лайӑх мар, аван мар шӑпана пула йывӑр тӑпрӑҫам пултӑр. Кайран вара ҫулталӑк иртсессӗн ҫак спектакле Основи турӗҫ ӗнтӗ. Праски сӑнарӗ Раҫҫей тата чӑваш халӑх артисткишӗн Нина Яковлевӑшӑн чи юратни. Унпа вӑл сцена ҫине 36 ҫул тухать. Ку спектакльте выляма тытӑнсан 56 ҫулта пулнӑ. Ҫамрӑксемпе танах вӑл ташланӑ та юрланӑ. Халӑха епле те пулин тӗлӗнтерес тесе шухӑшланӑ. 16 ҫулта чухне тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗш класра эпӗ шпагат ларма вӗреннӗччӗ. Ялти шкулта ун чухне мана физкультура учительници Елизавета Ивановна ҫавӑн пек вӗрентрӗ. Ман шӑмшака кура пулмалла, мана ҫеҫ вӑл ҫавӑн пек. Эх, теп, ҫав шпагата ҫакӑнта ларас пулсан вӗҫӗнче мӗн тери чаплӑ пулмалла тесе. Ну, хӑрап, мӗншӗн тесессӗн унтанпа 40 ҫул иртнӗ, 16 ҫулпа 56 ҫулта. Хайхискер ыран премьера тенӗ чухне юлашки мӗнре, юлашки прогон вӑхӑтӗнче ҫак ташӑ хыҫҫӑн тытрӑм та лартӑм чип-чиперех, мӗншӗн тесен ман шӑмшак пӗтӗмпе ҫемҫелсе ҫитнӗ, питӗ нумай ташланӑ пирки. Вара ҫакӑ юлчӗ ман. Вӑт 20 ҫул ӗнтӗ ҫав шпагат. 36 ҫул Праски сӑнарне вылять. Ывӑнмасть, сивӗнмест. Куракансем те ӑна Праски инке теҫ, хӑш-пӗрисем Праски кинеми теҫ. Мана хама та троллейбусра сан Праски кинеми вылять-и, хӑҫан вылять-ха тесе ыйтаҫҫӗ. Мускав, Питӗр, Ӗпхӳ, Хусан, Ярославль, Чӗмпӗр, Йошкар-Ола, Самара. Ҫак хуласене ҫитнӗ спектакльпе эсир те ӑна юлашки хут сцена ҫинче вылянине пырса курма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Инфолинк пӗрлешӳ хӑй клиенчӗсене пӗрмай ҫӗнӗлӗхсемпе савӑнтарать. Халӗ акӑ кашниех республикӑра ӳкернӗ телекӑларӑмсене телефонпа пӑхма пултарать. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Телефонпа та, планшетпа та халӗ кирек ӑҫта та республикӑра тухса тӑракан телекӑларӑмсене пӑхма пулать. Ун валли Лайм ТВ приложени тата интернет кирлӗ. Вӑл вара кирек епле провайдерӑн та пулма пултарать. Ку приставкӑра 200 ытла канал вырнаҫать. Вӑл шутра пирӗн республикӑра тухса тӑракансем те. Ятарлӑ меню урлӑ килӗштернӗ кӑларӑмсене суйласа илмелле ҫеҫ. Унсӑр пуҫне юлашки 5 кунта пӑхнӑ телекӑларӑмсен архивӗ те упранса юлать. Енчен те килӗштернӗ программӑна вӑхӑтра пӑхса ӗлкӗреймесен ӑна ҫыртарса илсе е кӑмӑла кайнӑ передачӑна чарса ун патне. Меллӗ вӑхӑтра таврӑнма пулать. Шӑшипе клавиатурӑна ҫыхӑнтарсан вара телевизора браузер пек усӑ курма пулать. Приставкӑна кирек мӗнле телевизорпа та ҫыхӑнтарма май пур. Ҫӗнӗ йышшисемпе те, киввисемпе те. Lime HD приставкӑпа тест мелӗпе 10 куна яхӑн тӳлевсӗрех усӑ курма пулать. Хотя, в принципе, у нас же не только.